En Sylvie? Hi, môre kind. Morgen, Sylvie. Baie dankie dat jy gekom het, Marinaatjie. Ek het te veel van die keuse gehad en Sylvie het my wakker gebel. Arme kind, man, dit is 'n saak van lewe en dood. Wie's dood? Marina, my toekoms, my loopbaan, as ek vir daar moet stap 2 begin nie. Stap 2. Ja, man, Marina, fiksheid en gesondheid. Ag, ek verstaan nie. Wat het fiksheid en gesondheid te doen met die lewe en dood waarvan aan Sylvie praat? Marinaatjie, as ek weer daar begin werk aan my gesondheid en fiksheid, nie, dan is my loopbaan as mevrou Karoo trots mors dood. Ag, ek verstaan nog steeds nie en Sylvie praat in sirkels. Kyk dan maar self. Aso. En Sylvie gaan deur na die volgende ronde. Presies. Wag. Is aan Sylvie seker en Sylvie wil hier ronddraf en goed. Hoe klink aan Sylvie? En Sylvie is nog nie gesond nie. Arme Marinaatjie, my kind. Ons druk deeg, al maak het seer. En dat is precies hoe kom je overdag hier naartoe laat komen. Om me nou nog harder werk als ooit tevoren. Bedoel aan Sylvie oefen? Ja, maar eerst later vanmiddag. Ik ga nu eerst gewoon mijn reerkrimp eraan draf. En dan denk ik later mijn oefen samen spijker. Sam Spyker? Ja, dit geloven we aan de box. Zo, je gaat mij op mijn leer. Wat? Boks? Ja, maar eigenlijk die boxgedeelte niet. Meer die oefengedeelte wat met die box gepaard gaan. Hij gaat met coach wees. Dit is niets vir my. Nou ja, ik weet dat je me niet aan me gedeeld. Maar jij weet zeker, jij is gereed vanmiddag voor mij. Ek is gereed, ek is altyd gereed, maar die vraag is aan Sylvie gereed? Jij vraagt nog, kind. Ik is meer als gereed, man. Oké, maar laatste keer het dit so goed gegaan nie. Arme Marina, laatste keer, ik heb te lang als een wakker gelopen. Dat is wat gebeurt. En nou? Nee, nou kan ik. Hoe moeilijk kan dat wees? Dis actually baie meer complicated as wat aan Sylvie dink. Ek ken 'n paar vroue wat al hulle bene gebreek het van nie op hoekskoene kan loop nie. Alles is maar simpel, man. Ik heb laatst een beetje watervrees gehad, maar nou is ik oor dit. Oh, oké. Maar solank dit net die heel middag vat, ek nog al 'n paar afsprake vandag. Nee, man, moet niet worry nie. I'm gonna be ready. Okay. Later. Sy is seker nie serieus nie, bra. Hoekom nie? So, jy dink ek is van nie. Nee, dis nie wat ek sê nie. Die vraag is, gaan ander mense dink sy's van nie? Dis hoekom ek met comedy begin, sodat mense kan sien hoe funny ek is. Ek het nog nooit oor jokes vertel, nie, bra. Hoekom oefen sy nie eers 'n bietjie voor sy dit vir ander mense gaan doen nie? Oefen, dis vir mense wat nie gereed is nie. Ek is gebore met comedy. Dit het my net 'n lang tyd vir my gevat om dit te aanvaar. Nou, maar dan vat sy nog 'n bietjie langer voor sy enigiets nou aanvaar. Yes, like it, bra. Jy kan maar pretend asof jy my support. En wie sê ek support jou nie? Ek sê so. In plaas van Joe wat vir my moet sê ek kan dit doen as hy besig om my te interview. Maar dis wat mense doen wat omgee, bra. Kyk, ek wil net hê sy moet enige haastige besluite nou maak waarvoor sy nie gereed is nie. Nou hoor jy nou. Klink daai vir jou so support. Okay. Sy kan dit doen, Basil. Ek glo in zo. Ja, was dit nou so moeilik? Nee, eintlik nie. Dis baie makliker om te lieg. So jy lieg vir my. Dis dan wat sy soek, bra. As ek nou eerlik moet wees, dan support ek zo nie so. Ek lieg maar liewer. Ja, en dit sal my leer om my vriende beter te kies. Weet jy, sy moet eintlik probeer om acting te doen. Sy is baie meer dramaties as wat sy van nie is. En jy's meer van 'n hater as 'n vriend. Wow, so nou sy kan hater. Jy's beslis nie 'n supporter nie. Okay, kom ek sê jou wat, né? Sy dink mos dis funny en sy wil 'n comedian wees, né? Hoekom vertel sy nie van ons van so jokes nie? Wie's ons? Ons almal wat hier rondom so is. Ek, my ma, die auntie Marina. Hoekom dan julle? Dit sal die swakste keuse wees. Wel, in die geval sal jou swakste keuse jou beste keuse ooit wees. Hoe so? Basil, professional comedians deel elke dag met swaar en tough crowds. Sy daarom nou nog die geleentheid om dit vir ons te oefen wat vir jou omgee.
Dink gewoon net mooi daaraan. As jy ons kan laat lag vir jou jokes, dan is die kans goed dat jy ander mense kan laat lag. Miskien het jy 'n punt, Beat. So, wat sê jy? Ek is in. Okay, let's do this. My ma! Wat is dit nou? Ek wil laat my ma Auntie Marina roep. Nee, nie nou nie. Hoekom maar nie? Ek moet nog eers my materiaal agter mekaar kry. Baie comedians oefen eers. Nee, maar nou, wanneer wil jy gereed wees? Later. Jy is nou te haastig. Nee, hoe is ek te haastig? Jy's aan die een wat nou in jouself geglo het, Mr. I have a dream. Ek is wat is dit? Basil wil vir ons 'n paar jokes vertel. Wat so goed? Basil wil vir ons 'n paar jokes vertel. Hy's 'n comedian. Van wanneer af? Eintlik van vandag af, my auntie. So jy het oor nags geraak. My auntie, ek is al vir jare van nie. Dat is hoekom ek nou 'n comedian is. Funny guy. Hey! Nou sien jy nou. Maar dis presies wat jy nodig het. Wat? Mense wat my uitlag as ek sê ek is 'n comedian. Nee, mense wat nie glo in so dromie. Kyk, as jy eers mense kan laat lag en hulle vind uit jy's funny, dan gaan mense so droom support. Okay, jy is seker reg, ek nodig seker dit. Ja, so kry jy reguit jokes daarso. Ek gaan so lank hulle by mekaar kry. Jy bedoel seker materiaal. Wat van materiaal? Dis hoe ons dit in die comedy bedryf noem. Materiaal, nie jokes nie. Ek gaan gou my materiaal gaan regkry. Okay, nou klink dit net asof jy van rokke praat. Wat se materiaal? As okay, julle normale mense sal dit nie verstaan nie. Miskien moet jy nie so haastig wees om ons normale mense te noem nie. Wie weet, dalk later vandag gaan jy ook besef dat jy een van ons moet bly. Wat beteken dit? Nee, niks nie, Mr. Material. Hoe ver is Sylvie met daai een? Ons is klaar was. Okay. Mevrou kan so lank sit. Kijk, Marina. Ik ga nog een moet gaan. Ik zie Spijker worden hier. Nee, dis reg. Oké, Teen die tyd wat aan Sylvie en Spyker klaar is, sal ek ook klaar wees met die twee dames. dat is recht zo. Dames, en jullie wonderen zeker wie ik is. Wel, ik is Sylvia Jansen Karelsen. Die mede-eigenaar van hierdie salon en ook jullie eigen mevrouw Caro Trots. En Sylvie? Wat is het nou? En Sylvie kan mos nog nie so loop en sê vir die mense nie. Wat voor daarmee? En Sylvie is nog nie amptelik gekroon as mevrou Caro Trots nie. Die kompetisie is eers in die helfte. Marina, dat is een matter of time. Die kroon is mijne. Wie sê van Sylvie so? Marinaatje, ik heb niet die brief gelezen wat ik vanochtend met jou gegeven heb om te lezen. Nie. Ja, en ek het ook gelees dat daar ander 12 vroue deur is na die volgende ronde. En die probleem is, Weet aan Sylvie hoe drasties dinge kan verander tussen 12 vroue. daar is het probleem. Mijn naam is Sylvia Jansen Karelsen en die kroon is mijne. Daar's niks fout daaraan om so te dinkie, maar moet net nog nie vir ander mense so sê nie. Marina, hoe gauwer hulle weet, hoe beter. Dat is nie oor een man se prijs als die niets gebreek wordt. Nie. Hulle kan wel surprise wees as 'n ander vrou die kompetisie wen, terwyl die vrou al reeds vir hulle gesê het dat sy al reeds gewen het voordat die kompetisie nog klaar is. Weet jy wat probleem is? Jy is te negatief, my kind. Nee, aan Sylvie. Nie negatief nie, net realisties. En jy weet ook zeker, realistisch dat het voor niemand niks betekent. Nie. Ons almal is reeds waar ons vandag is, reeds die realiteit. Maar Reinaatje, ik heb alles gedaan volgens het boek wat die competitie van mij verwacht om te doen. Wat kan nog verkeerd gaan? Dis hoe dinge werk, Jan Sylvie. Die judges het die finale sê. Wel gelukkig ken ik hulle allemaal. En je wil zeggen wat je gezegd hebt, als je wat je kent niet, als van wie je kent. Daar's ook 'n ander gesegde wat sê, sometimes you win some. Ja, en sometimes you lose some met dit. Nee, ek wou eintlik by die gedeelte uitgekom het wat sê, and sometimes you just keep losing. Dat is met jou. Ik heb niet verdacht dat voor jou negatief spirit. Ik moet gaan. Laat weet my as aan Sylvie en Spyker klaar is, dan kom ek om. Dat is rechtkant.
En o ja, dames, voor ik ga. Jullie moeten een lekker dag eten, nee? En moet niet vergeten, nie. Ik is Sylvia Jansen Karlse. Jullie eigen mevrouw Karwetrots. Ja, dames, moenie vergeet nie. Dis nou Sylvia Jansen Karelse, julle eie mevrou Karoo Trots wat nog sukkel om by 'n deur uit te loop. Kom, auntie. En one, en two, en one, en two, en one, two, en three. Kom. Wow. Nee, kom. Ik is moe. Die laatste set, auntie, kom. Ik kan niet meer, ik heb een beetje gas. Auntie weet wat sy gesê het. Wat ze gezegd? No pain, no gain. Die spijker. Ik is bezig met een modelcompetitie. Ik ga niet aan me doen. Ja, auntie, maar die is nog steeds 'n competitie. En in enige competitie is 'n goal om die anders uit te klop. Ja, maar dan richt ik een paar tips voor die andere mensen. Wie is zo bezig om te boksen? Ik weet niet van auntie en die juffrou in ons straat wat deel is van die competitie. Ik ken niet die race. Praat je van Verity? Nee, ja, juffrou Boggenpoel. Ja, maar naam is Verity. Bogenpoel is van. Dan is het sy, ja. Yes, like it. Het auntie gezien hoe skraal sy is? Dis hoe 'n regte modelfiguur lyk. Spijker, als jij niet hier om voor mij te supporten en te trainen, hè? Of course, auntie. Auntie vraagt nog. Nou, weet wat jou gezegd, want iedereen van Verity zijn modellen voor. Sorry, auntie. Ik heb maar net gezegd. Nee, ja. Misschien moet je die verschil kennen tussen een kameel en een model. Kameel? Ik versta niet, auntie. Dat is wat Verity is. Ze is lang maag. Is dit dan niet hoe meeste modellen lijken, auntie? Ongelukkig als je liever modelnaam kameel. Die is daar. Moenie worry nie, auntie. Oor 2 weke gaan hulle almal die kompetisie toe trek as hulle sien hoe auntie lyk. Wanneer? Pas goed aan mij. Nee, niks. Ek bedoel maar net met die results van ons training. Kan niet waarom hulle een goede les te leren. That's the spirit. Let's go. Let's do it. As auntie. I And won. 1, 2, 1, 2, and 3, and 1, 2, 3. Ja, kom maar, 1. Hey. En dit? Wat? Ik dacht mijn ma prepare voor een modeling competition. Lijkt aan meer alsof mijn ma gereed maakt om iemand een knock-out te geven. Draai je s'nachts weer. Nee, glad niet. Het is eigenlijk goed dat mijn ma zo hard oefent. Ik heb nou net gezien. Competitie lijkt sterk buiten. Van wat de competitie praat je? Daar wil wat daar bij spijker in die pad blij, man. Zij is bezig om te draf naar die sweet spot. Praat je van Verity? Nee, man. Dat is Boggenpoel. Nee, Boggenpoel is haar fan. Haar naam is Verity. Waar je Verity zien eraf? Haven bij die postkantoor. Zij draf voor en haar man rijdt achterna met die bakkie. Jo, mijn ma moet zien hoe vliegt zij voor hij bakkie. Als de mensen vandaag gekeken dan zullen ze zwier. Die bakkie zag haar, maar ik kom niet bij niet. Misschien jullie dierentuin bellen en zeggen, joh, dat kan meer los gewoon. Hier in Karoo is eigenlijk een dierentuin, nie, auntie. Ik weet. Ja, maar wacht, laat ik mijn ma verder sturen. Zoals ik gezegd heb, die competitie ligt sterk buiten zo mijn ma gaan elke minuut van training nodig heeft. Right. Ja! Spijker! Jij, zo rijden. Mijn genade. Hoe weet dan Sylvie dan nou dat Basil ewe skielik 'n comedian is en nie ekkie? En ons twee bly basies in dieselfde huis. Maar Reinatje, mijn huis is maar door die nieuwe geboorteplek van al die snaakse goed. Het jij gevierd 3 keer was een paar uur lange verhouding. Basil het my gesê en ek hoor hy was so besteel. Niet net besteel, hij was goed besteel. Jij weet dat de verschil niet twee, nee. Eintlik het ek geweet nie. Nou, right. Die gewone steel werkt zo. Iemand komt bij jou huis, hulle steel van jou, maar dan los je jou een paar goed achter. Als je goed besteel raakt, dan maak je schoon en los je jou niks. Nou, mijn 3 keer is dat special gekregen. Ai, shame. En waar kom jy anyway aan die vindige verhouding?
Anito, hij gaat kleren shopping. Hij is uit single. En komt terug met een hele verhouding. Ja. Die kan... Hey, nice. Ik is blij om te worden gehoord. Is hij lekker opgewarmd? Wie is gewoon? Mam, zullen gaan ons nou jokes horen en zullen lachen reeds zo. Dat is eigenlijk een goede teken. Eindelijk het ons vir jou gelag. Nee, hoe kom aan van mij? Ik is maar zo'n comedie, nie. Eintlik as jy. As mens mooi daaraan dink. Hoezo? Man, hou op zo'n klomp vraag. Waar is hij naar ons hier aan tijd? Oké. Vraag en jullie zal krijgen. Dames en heren. Zet jullie handen bij elkaar voor die new kid on the block. Die funny. Die sexy. Buta B, de comedian. Baie dankie, Driekus. Of moet ik zeggen, Driekmas. Right nou, goeienaand, dames en heren. Die naam is Bezel. Bezel, voor wat stel je voor aan ons? Jongens, kindje moet al reeds. Ik weet niet, Auntie, dat is maar net een oefensessie voor wanneer ik het ga optreden voor andere mensen. We nog aan me aan. Doe maar luisteren aan die circus. Zoals ik gezegd heb, die naam is Bezel. En dat is voor mij bijna lekker om hier te wees vanavond. Ik is single, zo geef voor mij aan een klap. Geef voor mij aan een klap, dames. Kom. Maar niet zo hard, dames. Ik heb toch gezegd, ik is single. Niet available, hè? Right, nou kijk, ik is mijn ouders zijn enigste kind. Is dat enige alleenkinders? Ik wou dan dat je zijn enigste kind. Nou, kijk, dat is bijna moeilijk om die enigste kind te wees. Wat ik wil zeggen is, al is je die jongste, is jij nog steeds die oudste. Kom, Bessie, zijn kilo's, bra. Kilo van wie? Ja, ek maak hier niks. Ek wag nog vir die jokes. Ik is dan bezig de hele tijd om comedy te doen. Nou, kom lang ons dan niet. Zeker omdat mijn aantelen niet comedy zo lekker verstaan. Wie bestaat die comedy niet? Of miskien as jy net die snaaks. Oké, nou, waar gooi je zullen? Geef die man een kans. Elke comedian moet eerst opwarmen voordat hij op de stage op gaat. Precies. En dat is wat ik bezig is om te doen. Opwarm. Nee, ik kan niet heel aan wat ik warm is. Ik heb een lang dag gehad. Mijn moeg is moeg. Oké, mijn auntie. Hier komt die beste paard. Hoe kom je met die hoender door die pad gelopen? Ik weet die. Want hij die van mij gezegd niet. Man, ik weet, je hebt ook maar net toch gelachen om je goed te laten voelen. Wie zei zo? Kom nou, bra. Het is niet nodig om je gevoelens te sparen. Nee, maar funny jokes was funny. Ik zou ons nog niet gelachen als het die snacks was. Ja, die als mijn gevoelens hier maken. Obviously zijn nog een paar oefeningen nodig. En ze moeten nog leren om jokes te schrijven, maar verder aan was zo set van je, bra. Mijn kop pijn nou nog van die lacherij. Ja, maar duidelijk. Je hebt aan die beervrouw in Marijn niet zo gedacht. Ach, meneer zo nog steren aan hulle nie, man. Ik heb het al gezegd. Ik weet dat ik nodig die type mensen zullen. Precies. Dat is ook om ze moet je niet nog raar oorwaren nie. Die dag als ze het gaan maken, gaan het ik en die antie wees wat trots is op doen. Wat, Santi? Antie langzaam? Wanneer? Nou komen ze houden dan niet bij jou. Hoekom? Die antie zou komen kijken dat ze niet bezig was. Driekes, zij gezet voor die tv. Oké, maar ze heeft ook hier gezegd dat ze niet snaaks is. Wel, zij heeft mij gezegd, als ik Fanny wil weten, dan moet ik naar een circus toe. Oké, ik heb die mee verschoning zien. Maar weet je wat? Ik ga nog altijd mijn eigen ding doen. Ik weet, het gaat een beetje tijd vat. Maar Buta B, die comedian, zijn naam gaat nog een grootste in die land wezen als ik kom bij comedy. Nee, ik geloof dit samen zo mee, bra. Maar, anyways, wat doen ze morgen? Niks, zie. Hoekom? Ik was lang klaar bij de ijs, maar ik wil een beetje gaan inpop. Maar ik wil alleen gaan. Ah, nee, ons kan gaan. Hoe is het dan nou tussen zijn zo'n paar daaraan beter? Nee, waar? Lijkt me hoe ouder hij raakt, hoe meer moeilijker raken. En zo maar? Wat van haar? Wat zij zeggen, zij zo moeilijk is, men zo. Niks. Zij is om cheerleader. Tja, mijn ouders was weer omgekeerd, bra. Mijn pa was weer mijn ma's cheerleader. Hij was net te mak, jong. Is het? Ja, mijn pa was zo mak zoals een lammetje. Maar ik heb gehoord, die lammetje heeft die antie gelost
op pad van die klap af. Via SMS, papa. Dat is ook weer waar wat hulle sê, hè? En elke lammetje is daar 'n wolf. Worry, meneertje. Ga naar school ook zelf schoonmaken binnen. Ach, ik ga nou haar kom inspringen, mams. Dat is recht. En jij, was de comedian? Kom helpen me zo maar binnen. Dan kun je zelf eigenlijk hoenderbenen vragen. Hoe kom je lori pad gelopen?